Elias, omwana oking'aina mochokoro gitamo. Elias, omwana oking'aina mochokoro gitamo. Enyomba mwa Nyasaye, abanto baigwanaine. Enyomba mwa Nyasaye, abanto baigwanaine. Esusu na nyang'onda, nyang'onda na kabosie. Esusu na nyang'onda, nyang'onda na kabosie. Kwani magatio nkundi, naking'aina nyambane. Kwani magatio nkundi, naking'aina nyambane. Ichari sinyakundi, naking'aina nyang'era e. Ichari sinyakundi, naking'aina nyang'era e. Naking'aina nyang'era. Angwaneli mzee moja tatu. Nasika omwana ogichana mochokoro bw'omwando Nasika omwana ogichana mochokoro bw'omwando e omwana omogetutu e omwana omokanyimbo e omwana omogetutu e omwana omokanyimbo e omwana oyo moteri mokoro nosobo e omwana oyo moteri mokoro nosobo e kwaneri Israeli atogitakibetie kwaneri Israeli atogitakibetie yabe mariba ocharo ningo kwanie yabe mariba ocharo ningo kwanie ocharo ningo kwanie David Getega etureba senior alisuneka eh. Makamba omwana w'omwega mochokoro nyamang'ale Makamba omwana w'omwega mochokoro nyamang'ale Nyamang'ale bocharwe chimori chigotiria e Nyamang'ale bocharwe chimori chigotiria e Kitarigoserwa bosie kebirigo nosoboye Kitarigoserwa bosie kebirigo nosoboye Noti mugirango kwanyomboga chambue Enoti mugirango kwanyomboga chambue Naboigose mumwega bito minto nonyiwete Naboigose mumwega bito minto nonyiwete Bito minto nonyiwete Naboigo namotende bito minto nonyiwete Naboigo namotende Naboigo namotende Orenga motende noigwete tata ense yakong'ire chenchibori tikakunywa ekenyugwa epenge watsi abamino bakore egasi engiya. Sibat, omwana ochetina mochokorokonoka Sibat, omwana ochetina mochokorokonoka Esoba lya bonyengwe, yanyamaga lya magwagwa Esoba lya bonyengwe, yanyamaga lya magwagwa Waniricha dyongera, abaigwa pito geto Waniricha dyongera, abaigwa pito geto Abaigwa pito geto Angwani liongo lisaya aengo nango noigwete tata. Samuel, omwana onyabara omochokoro bwayata Samuel, omwana onyabara omochokoro bwayata Enyomba mwagichana, abanto baigwanaine Enyomba mwagichana, abanto baigwanaine Abande mbale chimo, bande mbale borabue Abande mbale chimo, bande mbale borabu Bochuku, omwana ogekara mochokoro bosire Bochuku, omwana ogekara mochokoro bosire Ensemo bosamaro, esiaga nosoboe Ensemo bosamaro, esiaga nosoboe Ongwano mominyoki, ebirunde bitambe Ongwano mominyoki, ebirunde bitambe Sukusia tobakwanie, mokaga ntwabaramae Sukusia tobakwanie, mokaga ntwabaramae Oraba nomotambe, mogocha goikera e Oraba nomotambe, mogocha goikera e Mogocha goikera Opo! Esironi mokamba ngonenga noigwete bana baria abaminyoki baigo mosima na abande Eh, sokoro sato. Nyambega Oitire onyigwete ya koruga bunyankongo. Oigwa rende na mokinu koruga ng'a mena meno. Mm. James ogamba korwa Nyakora aria, ore ase ogosiria abanto baminoka agwo. Lemueli mogire, Esita mogire, na Magi mogire, kebirigo. Tambuka emesira, gaki ntambuke emesira, tambuka emesira, intambuke emesira, tambuka emesira, gaki ntambuke emesira. Mogekere kagocha, kagochicha bwo, omogekere kagocha, kagochicha bwo, mosambiri nyamagende, sambiri nyamagende, sambiri nyamagende, aye mosambiri nyamagende. Baisi bamujinga, Yeah. baisi bamujinga, Aye. baisi bamujinga, baisi bamujinga, ungambere jangaime, Charlie. ungambere jangaime, ngambere jangaime, imungambere jangaime, imuntambuke mezi, tambuke mezira, imuntambuke mezi, muntambuke mezira. Bana bazungutya, abamura bazungutya, Yeah. bana bazungutya, abamura bazungutya. Oh, ah. Eriatoking'oina, ong'era noigwete, Makambo noigwete, Samueli noigwete, Ogeto noigwete, Etiko noigwete, Ogeto noigwete, Etiko noigwete, Joseki Nyang'au, Josebati Jetine, Etuiti noigwete, Etuiti noigwete, Kennedy Nyamumbo, Mutuba noigwete, Kennedy Nyambumbo, Mutuba noigwete, Lumumba noigwete, Lumumba noigwete. Eh, eh, eh. Eru, eru, eh. Charles Wanduke gogi ari nabo banyarikire kundike gogi ontiri ntereba yaito Nyangweso abagonyabwasu amakori orenga monyigwete sabasi ntereba yaitenge Mugaga twabarama e, muraba n'omutambe, mugocha goikera e, muraba n'omutambe, mugocha goikera e, mugocha goikera. opo Esironi mukama ngorenga noigwete Wewe, this is a very good afternoon on a Wednesday. Tuko na mziki ambao ni mziki un, unaingia kwenye roho yako ikobono rere e understand naki na haraba bwatu kire chingero bonyangero. This afternoon is total entertainment. Yani kila muntu abe tayari konyora chingoma like it should be. Yani anza kuenjoy right away na achagete kubeka chingoma mapema natagete kukwamba mang'ana mange today because rero ni tuko ligi ya lia benga benga ne beat le show yenyene kurukunga chingero chingero show na papazi ko the bad every Wednesday. Leo this afternoon we gonna enjoy the music because it is our stuff, you know. Ni ile content yetu ya, ya, ya music unaomugusi uende we enjoy. Tuma special request yako na itachezwa live. Bikaera gaika boko sasa hiyo. E TV ne yao, ndizi TV ne yako. E TV ne yao, entina bao. Tuma a special request yotakete echezwe live. Sababu najua pale control room kwa producer wangu ako tayari, ukituma special request inachapwa hapo hapo. Eh, ndukarete no nyigwete. Nanye kule isiko ya Sutarochie TV kuna sehemu unatupata vizuri. Ngonyo tonyorore eng'ina anko anti ogotonyora live eh, kwa mtandao okogenda asa kurung'a eh, kwenye website yetu okogenda asa rikiring'a o search www.ndizitv.net asa wa website yetu watonyorire okogenda ase Facebook search Ndizi TV News Digital okogenda eh, YouTube search Ndizi TV News okiria mache okogenda ase akorung'a X is it okorika at Ndizi TV okogenda ase eh, emitandao yonsi eria yaito na enamba yaito nere abwo egwete ase screen iga abwo andika ujumbe yani rika rihuku riao torisome live. Kwanania ase obonge marogoba ya rero, chingoma ngochikoreta ni more fire, naye tumba ebitugi, rika chimessage, eh, complaints, compliments, igo tore ase eng'encho yao. This is Indisi TV Live, na mimi hapa vile unaniona, si mwingine, nyuma la bomba Papa Ziko the Bird, Enyoni. Irwanere this afternoon, tuma SMS, Now, ladies and gentlemen, marogoba ya rero, the floor is yours. Genderera kwegokia ne chingero bonyangero. This is me, Papa Siko the Bird. Bana sungusia bana bangwana sungusia extra e Bana sungusia Saminya baro chaliso mwenga e Bana sungusia Siko kichana Bana sungusia Joseph Ogeto Bana sungusia. Ekero nachete Congo sela mama Ocha komenta chusi sela Njego konya sungusia sela Zero kaira tingocha sela Zero kaira tingocha sela mama Basacha bagakong'aina sela Musacha yetu bwati sela Musacha no molebi sela Enerikembi sela mama Abwo bagokong'aina sela Nonyanyumba mbabwati sela Nonyanzukuru mbacheti sela Nonyamba kungu mbabwati sela Nonyamba kungu mbabwati sela mama Samuel Yoseko Ayo bagogotebia selama Nyendi naro molebi sela Inareko irana Kenya sela Unango sunguzia teyo sela Unango sunguzia teyo sela mama Amaikangere irabana selama Ngomera bana bane sela Umare na kemondisi sela Nyabinyinyirone sela mama Ekeni kyomaro yone sela Igawekaine tata sela Kemondisi awekaine mama Nyabinyinyira mbwekaine sela Nyabinyinyira mbwekaine sela mama. Nalingio mama ingwanchete Ero nakwagacha Ero nakwagacha Ero nakwagacha. Wake up, wake up, wake up, wake up. Tamburuka, tamburuka, tamburuka. Sela, sela, sela mama. Twende kazi na bana sukusa. Wale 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 Wachilia vitu wewe, weka, tinga, tingango, tingada, tingango, tingada, tingango. Karanse, karanse, nyakuwa. Okay, nkorenga bwairire buya omotegereri naende omorigereria o Ndisi TV emerogo baya bono ntagete gogotebia ng'a ebinto biarekirwe bono iga ogoteba ng'a atupangwingwi yaani kere egento ekere in order. Igwa eshow eye ne eshow ya ekegusii, eshow eye iga ekori iga eretira na erishirika ria Ndisi ase eng'encho yao ekiagera ekero tokorigereria engero ekero yabekirwe Ntori gotenga tweba, nkorigia tore ki emistari eye naki yarigetwe na emessage yaani ujumbe ere ase ase erecord neria eye. Twamanya koirana mashinani iga abwo ekenyoro, twabwati ng'aki yaya eh, ng'aki bono bateba sera sera mama irani abana aba, sera sera mama eh irani abana aba, that means abanto bati mbare ekenyoro abwo, agotamari bagotiga abana sobo ase ise, otama nabarabwo. Igo buna bono omomura oyio agote agopasa emessage abwo naki, Sera, ng'iranerie abana bane. Ma bono abana nkogota bare basa kweba ise omonyene, bakagete aaria ase akare noyo ise akare. Igo togotegerera engero kweba. Igwa! Amang'ana chingero chigotosomia nenchera eyemo yogotofundisha etabia eh, toruvaise togende ase virtues, do you understand? Igo bono ekogotegerera engero naende onsi tari oranyore omosiki buna oyo naende okwererwa buya buna engero eye inki yateba, engero eye inki emineti, naki emessage ero eragokonye rero, ekonye na abagocha rero, mambia na mambia ende. Anyway, rero nomogoko onyigwete sana because echingero chiarabwate korwa abwo korwa magega, echiansibia enkoro. Na baria mware gosoa ime ndoche ng'a abanto basoire ma kwa fujo sana, kwa wingi. Bono tiga ndabasoma abana baminto, ekiagera ninwe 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 yaani ninwe ninwe rishirika ria ndizi because motaiyo, igo bono na intwe ntoiyo. Iga tiga ndarachakera ng'a oyo ngochakera rero igaa number one. Mwalimu Ericha Ocheng watching live from St Catherine Academy Kioge niko ndani hadi tamati. Nawatakia hawa jioni njema. David Ocheng eh, Nyaken, Nyakenke eh, Nyagenge gose Nyagenge lakini Nyakenke na mam Yunukeke mtu Ocheng Na mashabiki wote wa Ndisi TV mwakaribisha kwenye show kubwa ya Benga Show na kogoteba chingero. Thank you so much. Eh, eh, Lib, Liba, Libanie eh, Sasi the Kutish hey, majina makubwa makubwa. Chokora Mdosi hey, tena ameanza kunichanganya tena, yaani jina yenyewe ni ngumu eh, eh Lebanie Sakti the Cotiz eh, Chokora Mdozi from Malindi following Ndizi TV eh, top mpaka mwisho. Eh, Chokora Mdozi, kuna Chokora Mdozi. Asante sana Chokora Mdozi all the way from Mombasa Malindi kule mwisho. Asante sana eh, Chokora Mdozi. Eh, eh, Ricky Isaboke live from Coast na eh, Isaboke naona naona Coast imekuwa well represented. Watu wa Coast wote mmekuwa mmewakilishwa na ule ambaye anaitwa Lipanie na pamoja na Rick Isaboke. Hao watu ni wa Coast, mmoja ni wa Coast katikati na mwingine ni wa huko Malindi. Ocharo William watching watching in from Sensi Kisi Sensi Ng'umbwaria bana mtu sensi yetu yabere represented. Susi Riruma White from Kitu cha Masaba watching live. Riruma White from Kitu Masaba thank you so much. Aya ngonya unatoli chinsemo chinyinge chinyinge. Aya siku moja nitakualika hapa na aye ochora kwana naki ng'aki oroche ense ekogenda. Kaka Mong'are Kaka Mong'are watching from nya, nya, Nyabara ibere Kebirigo naomba song ya omoiseke omogeni na sabusia moiseke oria ogochenchia etaoni etaoni okorora nasumbwete amashabiki buna kaka na abande na abande bono tiga ebugigwe ego barore naki nkai moigwete achiete gochia buya mono sana mbuya mono sana mbuya mono sana Josphat Omwenga a password watching you live from Thika Massive eh Thika Massive well represented eh, Dennis Mochama Ongaga watching live eh, from I- Imara Daima Nairobi please I salute my wife Esther eh, Saumu akiwa Nyamarambe and my parents Ongaga and Patricia Moraa from Nyagisai I wanna tell them to tune in DCTV obekere abanto ime obekere mpaka abaibori naende obatebirie bakogokwana egesongo ng'a I wanna tell them to tune in DCTV I love to hear that hey, Farm T msanii count me in from Nyanguru home base Put, eh, but now at eges, egesa bosongo egesa ng'umbwari enchera ya ose Judy ng'umbwari thank you so much eh, farm eh, Geoffrey Kangwana Geoffrey Kangwana ngaete nomoteri mwensangu chop counter watching live from Maran Seven City with my family ndani ya eh, Chingero play for me Eli Toto eh, Paroga Yusu, eh, Yasubu hey! Wa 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 toto baroga ya subu. Hiyo tutaiangalia ikipatikana Geoffrey Kangwana utaipata. Douglas Abuga, Douglas Abuga watching live nikiwa UAE Dubai. John Ombai watching from Nairobi, Kiambu County. Niweke ebunda nebunda. Korwa Kirwanda Junior nafikiri kule control room ndio anichukua kama TX wanaelewa ebunda ni ebunda no esibia maguru ikipatikana hiyo itachezwa live. Eh, nani huyu? Ah, wao wameingia vizuri sana, ni wengi lakini kwa sasa iwa buna biriro bia abananchi biatebigwa I think netakeire bigwegwe ekero abanto bakorwa gose Nyamira abanto barwa gose Magwagwa bacha korigia oboyo obosongo it's high time tiga baria bateneneri baria buna naigwa ujumbe yabe okembete ng'a tiga barareta mbaye bagochia mbate naki tingo nkobapima riria enchara yabarire mbagori naye tiga etabia eywo aye kobwate naende kwamanya kong'aina abande bakooneria hiyo tabia gaki tiga tochange gose tiga nkoborie igo mbuya naye nkoborie. Aya, bono bono, tiga toranyore naende engero eyemo mo chingero chinde ang'e ibere iga chirabwatokwa, igo bono amang'ana iga are amaya. Dennis Mochama Ongaga, nabo onde ochoendete goteba ng'aki yuko locked ndani. Eye Ndizi TV, Ndizi TV tebwati obochai, tebwati gochora, tebwati gochaya, ekero ogocha iga iga ogocha full swing, soa ime na ebikoroto ekiagera rishirika eri na egepindi eke nekia. Igo bono togenderere gotegerera live live twegokie buna tokonyara. This is me Papa Ziko the Bird. Ase momanga moigwe ase omochie omanwa. Ase momanga moigwe ase omochie omanwa. Abanto bakure barabange engaki eyemo. Abanto bakure barabange engaki eyemo. Omogaka manwa ere nigo akwete kare. Omogaka manwa ere nigo akwete kare. Mong'ina Sabiri ere nigo akwete kare. Mong'ina Sabiri ere nigo akwete kare. Mong'ina Rebeka ere nigo akwete kare. Mong'ina Rebeka ere nigo akwete kare. Kennedy nere ere nigo akwete kare. Kennedy nere ere nigo akwete kare. Digisoni nere ere nigo akwete kare. Digisoni nere ere nigo akwete kare. Omura omonene manyinsa nigo akumetie. Omura omonene manyinsa nigo akumetie. Aba bonsi baitetwe amo nemesira. Aba bonsi baitetwe amo nemesira. Omura omonene manyinsa nigo akumetie. Omura omonene manyinsa nigo akumetie. Dr. Wycliffe Otieno oreng'ana onyigwete tata. Papa Joana. Abana baba moigwe nigo bakumetie. Abana baba moigwe nigo bakumetie. Joyce Bonareri aminto nigo akumetie. Joyce Bonareri aminto nigo akumetie. Evanisi Manyinza aminto nigo akumetie. Evanisi Manyinza aminto nigo akumetie. Enokwesero aminto nigo akumetie. Enokwosero aminto nigo akumetie. Nelson Ogamba aminto nigo akumetie. Nelson Ogamba aminto nigo akumetie. Teresa Mura aminto nigo akumetie. Teresa Mura aminto nigo akumetie. Jimmy Manere aminto nigo akumetie. Jimmy Manere aminto nigo akumetie. Onsongo nere aminto nigo akumetie. Onsongo nere aminto nigo akumetie. Gideon nere aminto nigo akumetie. Gideon nere aminto nigo akumetie. Edepti nere aminto nigo akumetie. David nere aminto nigo akumetie. Yomeri nere aminto nigo akumetie. Akimeri nere aminto nigo akumetie. Kennedy nere aminto nigo akumetie. Kennedy nere aminto nigo akumetie. Bachokoro bonsi nigo bakumetie. Abachukuru baba bonsi nigo bakumetie. Morao baba anere nigo akumetie. Morao baba anere nigo akumetie. Nyamunsi omwabo anere nigo akumetie. Nyamunsi omwabo anere nigo akumetie. Seba nere maene. nigakumetie sebanere maene nigakumetie urarenere maene nigakumetie urarenere maene nigakumetie muriasinere maene nigakumetie muriasinere maene nigakumetie manwanere maene nigakumetie manwanere maene nigakumetie esito mwabo maene akarera mono esito mwabo maene akarera mono chenibo mwabo kakyakarera bobe chenibo mwabo kakyakarera bobe aye yankoyane kachayotige mesira aye yankoyane kachayotige mesira yogoita abantu maena bantu bamino yogoita abantu maena bantu bamino. Karachiare karakwane omogaka Charles Nyakundi korwa omogochoro mwa omokirigacha oigo na omwana oye Joshua Magoma Nyakundi oro omoveterari ore sana ndugu yangu ase ogosiri nyogokoro besere. Oigo na Tom Bungei. Omogaka mako atambo bana baria bayakurwa omogonchoro Hey! Nomong'ina siankorenga nonyigwete kaka kichiku cha chioni kani cha chikoni sinia senge kula ngoma. Yaye! Eh, eh, eh. Baita bagengino bobe mono gaki gaki mwanya bantu mbatebye genda sana. Baita bagengino bobe mono gaki gaki mwanya bantu mbatebye genda sana. Anza basaja n'abakogenga gaki bakumusaja oseri omurugi n'abaana. Anza basaja n'abakogenga gaki bakumusaja oseri omurugi n'abaana. Aza bakungu n'abakogenga gaki bakumukungu omuliri oitwe musaja. Aza bakungu n'abakogenga gaki bakumukungu omuliri oitwe musaja gaki. Omwangora Ibrahim kolenga nonyigwete tata. Asimichagwa twamenyete gaki nabakogenga omwana wange omuibori. Asimichagwa twamenyete gaki nabakogenga omwana wange omuibori. Nabaibori baigomba tebe minto gaki nabakogenga omuibori wange omwana. Nabaibori baigomba tebe minto gaki nabakogenga omuibori wange omwana. Abichi batebe minto gaki nabakogenga naye ndotema yekwabutwa. Abichi abisi batebe minto gaki nabakogenga naye ndotema yekwabutwa egasi mbaya sana. Atitizukuru batebe minto gaki nabakogenga baibuli basale sukuru. Atitizukuru batebe minto gaki nabakogenga baibuli basale sukuru. Atitikanisa batebe minto gaki nabakogenga maene bakabaumini. Ase chikanisa mbatebie eminto gaki, nabakogenga amaene mpaka abaumini. Ase chibandi nabakogenga minto, bakomoeria amaene obune ebandi. Ase chibandi nabakogenga minto, bakomoeria amaene obune ebandi yaye. Makosa sana. Asa bagambi babagenga gato, abakogenga bagambi basale binyoro. Asa bagambi batebye eminto gaki, nabakogenga bagambi basale binyoro. Ase chichiro batebye eminto gaki, nabakogenga bachogi bakosaye chiro. Ase chichiro batebye eminto gaki, nabakogenga bachogi bakosaye chiro. Ebikaro byabo nebibe mono lenda, ebikaro byabo ebinge nebyoboshetani. Ebikaro byabo nebibe mono lenda, ebikaro byabo ebinge nebyoboshetani. Tema mwerende mwanyagetinge nagosaba, tema mwerende mwanyagetinge nagosaba mono. Rankwaneri murara amo nomwana omwawa Mika bamura abaya banchete ebiashara buna bono Mika nanchete chigari aboigo murara omwana ominto. Ebanisientera banonyigwete tata. Ero kunyakoe South Mugango ndugu yangu. Ona bono tarachiare tarakwanĩrĩra mekinyambane n'omurugi oyo yainire korwa ari bucha naende bora ase omosiri kiango kiaino buna Thomas Nyakundi boigo na Edward Saboke korwa ari matuku esikimu pole sana abenzere boigo na gekonge mogaka Midland. Yaje. Tupe kitu mwa. Akwana. Kai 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 emessage eye iko yarengereria sana. Abanto mbare bagotwara ribetu gose endamwamu, akoegwa riruba ria omwana ng'aki aye orangerigwe gose na ekebarua. Riruba riabiswa mpaka baria bachia koganya omonto otwaete egasi ng'aki atanya gocha, ba barigia omong'ao ba replace. Ekero agocha rigocha gotoka, tayari egasi eria yachire. Sincerely abana baminto this afternoon, tiga ng'ende ribaga gogotebia naki gaki, tiga torendane, tiga tokonyane, bate bwatera abwo abwo asante sana Sunriser. Yobesh Obeshae rafiki yangu wa dhati anasema following you, sina mambo mingi I'm following you, asante sana. And tena Yobesh anasema kama usikii kama I'm following you, anasema I'm inside eh, the game ambao ni Chingero. Eh, Mark, eh, Mike Tango Zulu korwa iga Kangundo Road aria Nairobi Koma Hill Sherin tuned in with my wife Catherine Mwendwa Kiome indoche ng'a Mwendwa oyio nomokamba buya mono omwana ominto Mike ase ogotinu Benson Onkoba Mogaka from county 001 following you asante sana Benson Lydia Moraha live from Nyakoe mbuya mono mwana ominto Lydia Benson Onkuba ndoche ng'a nasa eh, nasomire amang'ana ayio Ndisi TV News Digital graphic designer correct spelling za direct, eh, direct, directed ai hata sielewi lakini eh, naona Benson uko ndani Joshua Ooga following from Kajiado Kitengela asante sana eh, Sampli Eliche Junior watching live from Nyamataro niko ndani hadi mwisho. Salamu zangu kwa walimu, mwalimu Elisha Ochenge from St Catherine Academy, Onesmus Nyamweya, Tanzil Pekari Nyamataro amo na um, eh, nani huyu abasa amo na abasani bane bonsi ba Bogirango Mahate Nyarampa Suguta. Thank you so much. Teresa Ombo watching live from Saudi niko ndani. John Ombai watching live from Nairobi. Na abande abange naende barabwo ngochande mbasome. Tiga toenderere kwegererana ogokwanania naro enusu yoko yokororana. Ogokwanania negento kieng'encho naende ekere nogotosira. Iga iga like the page of Ndisi TV, eh, comment, subscribe kwa YouTube yetu. Susan Muna White kituo cha Masabo agoteba tindi korwa orikere message ang'e isato. Nyasinga korwa Nyakoe locked in. Tiga naende ndasuke gocha nse iga iga ndarore abana baminto mbare nabarabwo mbateba ng'a siko kwani wewe enamba eyio egwete abwo twarikire intwe inki otai gotokwaneria ndoche abanto gwakwanera abwo naba Facebook boka inche rende ekero narika namorika moisi ng'a igwa ntiga siko kijana inche tindi kogotiga naye noyomo obo oria nyanchete ekianda gia ikomi ng'a oyo ngochakera iga iga. Ni Eva from Kegati Nyanko please Ziko Sungusia Victor omokarani bw'echae nita nitapambika sana osabire engere korwa ng'a Victor nomokarani bw'echae lakini bono iga ndagosabe okwabera ng'aki yaya Victor omokarani bw'echae ntorayebeka chibicha iga iga togochiesa engere eria ebekire chibicha lakini rende ko ase ase nigo ogokuneria ake igo ekiagera nondoche bono iga tiangotereri iga, Victor nomokarani bw'echae, sobo iga naitambe bosamaro, sobo iga naibeta bosamaro, nkorengeri nere eyio omineti naende nagokunire ake egoki mono rituko ria rero. Naende ng'a oyo ngokwania iga iga mh, ango namorore oyo nere ng'a oyo, oyo akorokwa agokwana ng'a chinderu. Chinderu timaeti gose nechiane gose nere okorokwa Chinderu watching you live from Gachuba welcome papa Ziko the bad timaeti bono gose nero nero Chinderu gose ninche timaeti achake ng'aki Chinderu watching you live from Gachuba watch welcome papa Ziko igo rero orase koba chinderu kera inche welcome buna papa Ziko thank you so much Chinderu bono ase ogo tune in Chinderu nimerudi nasalimia my dad My mum Anna, my brother Jared, Joshua, Job and my sister Ruth, eh, Ruth eh, orikire ng'a Ruth gose nere ogasirete agote ng'a rip, rest in peace. Naomba ngoma ya Sungusia ekero bakure kai bakogenda nonya eh, no, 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 noyomo tanya koirana tukipata na iki- ikipatikana na time ikipatikana my friend we ni wetu tutaisonga tutasonga naye tutakufa nayo nani huyu Ni Francis Miruka watching you live from Egetuki. Naomba unichezee yoyote ya Ragire Kwincha iendee mashabiki wote wa Ndizi TV. Nafikiri ile ya, ya Ragire Kwincha iko kwa pipeline utaipata live loud and clear. Nani huyu? Geoffrey Momanyi. Mm, Geoffrey Ondieki korwa eh, Nyagware. Nondi ime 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 ya Ndizi TV na kwa, na kwanirie. Omorugi one Vena amo na abana buna Bita Doris Junior, Junior amo na bamura baminto Tambuki Ayora Oyaro. Thank you so much. Geoffrey naki naende ogoteba iga iga. Geoffrey Momanyi korwa Nyagware nonde ime ya Ndizi TV mbekere Sagero enywomo nensensi. Okay. Thank you so much. Eh, nani huyu? Korwa Suneka Florence Mabeya, Esagasaga Night niko ndani kama kawa kama kawaida. Esagasaga Night, I wish to see you in time eh, because wewe umekuwa shabiki mkubwa aigagusi nochiete nkuma. Eh, nani huyu tena? Eh, uyagoruka ng'aki? Omos, omosing watching in this live Omosing, agoeroka ng'a Omosing watching live Ndisi TV live. Igwete Omosing watching live Ndisi TV live. Omongwana Omosing ominto, thank you so much. Wacha tupate eh, eh, chingero china chiratirimboka gaiga ngocha ngocha na, na, naende na uchume lakini inyora etariki ya Valentine Amashabiki aito onsi pi ande CTV, inchu ne esawadi iga aria Children's Home iga aria ase togocha kogenda. Inchu na ganto gake, na intwe ogocha na ganto gake, togende iga aria, inche buna ande omwana mosiki chingero nachio echi, ntererie abana baria, tobaragerie, toragere nabarabwo, na Nyasaye nabo agotosesenia. This is me, Papa Ziko the Bird. Josefu namukumbuka, oh Jeni wangu, namukumbuka, oh Jeni wangu. Echeni ye gaki mwanchone twanchaine. Echeni ye gaki mwanchone twanchaine. Echeni ye gaki mwana omotabori. Echeni ye gaki mwana omotabori. Inchunga koranche nakoganyoire. Inchunga koranche nakoganyoire. Inchunga koranche nakoganyoire. Inchunga koranche nakoganyoire. Daniel Nyakundi Pasaro na Eteri Nyamira aria obosiani bwa baba. Juzi nilipokea simu kutoka kwako, nilipokea simu kutoka kwako. Wantebia nomenyete Mombasa eh. Wantebia nomenyete Mombasa eh. Wantebia omenyete na bakoyone. Wantebia omenyete na bakoyone. Wantebia sesimi noche December. Wantebia sesimi noche December eh. December maene nche tingotoka. December maene nche tingotoka eh. December maene nche tingotoka. December maene nche tingotoka eh. Yaani nyamwaya yang'wa korwa aria Junior omwana o baba nonyigwete. Mwezi wa 12 nitaenda kule Kongo, 12 nitaenda kule Kongo, otokogenda nababuya vita bonsi otokogenda nababuya gita bonsi Saire togende koria masomo, Saire togende koria masomo aito Saire togende koria masomo, Saire togende koria masomo aito. Vito Nduso, abaigo misati eriogo nkorenga monyigwete, masikari baito. Tutaambatana wote wale tupenda nao, wote wale tupenda nao. Eliasi na Emeli umwana king'aina e, Esiko na Eliasi umwana oking'aina e, Mugaka na Eneli umwana mesa, Josibati na Eneli umwana mesa e, Nyang'au na Soichu mwana w'omundi, Nyang'au na Soichu mwana w'omundi e. Joseki na baigo geto minto, Joseki na baigo geto minto e. Ongera na monyochu mwana waraka, Ongera na monyochu mwana waraka e. Keneti ne kiorengo ne chinta. onyuka oyo ni tandiboi Mugaka onyuka oyo ni tandiboi eh. Mugaka onyuka oyo ni tandiboi Mugaka onyuka oyo ni tandiboi eh. Eigwere bono. Masaki Magere awala kama marita chinderebe chaito DC Nyamira, pongezi kwa kazi yenu hey. Karachiara karakwana James yabwata omwami ndugu yangu nande pole yenda chintakana kabe gogokonya matuko onsi ense eye nabo nonde ebibilia egoteba eng'encho eywo boigo nkwanerie nonchirie ondieki mure omongwana oruka abwo buri mose nonyigwete Eh, eh, eh. Bono rende baba tokaigwana riri ng'a rende ng'a nonchenga naende manya korwa ng'a ori Mombasa nokare kong'akera esimi korwa lakini tingotoka pole sana. Omogira Maria Tanzu obaka korwa rigetara nonyigwete yaye wanerio momura Dennis koru Kabito abwo Chief Chef Kabito Hotel. Wapi Dennis? Oyo nomorugi oyo Lilian. Amen. Gosonga. Yaye. Mwana bugoge tubona no gijia igatule na siku gijana. Eliasio kimoira. Mwana meza. Mwana meza. Eh eh. Watugu changora. Ngora. Umanya kuigwira ngano tule mo. Kisi Posters. Ongera, ongera. Umwana kuigwira. Hey. Eh, eh. Mwana akoroka bulendo mukaya no tulilera iga bami. Eh. Oyo nane lyomoni switi. Joseph switi no nyibwet. Onyibwet. Bantu baito motige libero linyinge nenda mwamwa bantu baito motige libero linyinge nenda mwamwa bantu baito motige bitina emokono bogecha bantu baito motige bitina emokono boge bantu baito motige omoibi mwaretiro butaka bantu baito motige omoibi mwaretiro butaka bantu baito motige omochaya mono kogambana bantu baito motige omochaya mono kogambana bantu baito kamurache musika baboraka bantu baito kamurache musika baboraka bantu baito kamurache musike chitakana bantu baito kamurache musike chitakana bantu baito mochiche amo naende musikane bantu baito mochiche amo naende musikane omwaterane motuge chome na musimeka mapera mumwaterane motuge chome na musimeka mapera ya eh, eh, ya eh, eh, ya eh, eh. Po, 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 wapi Mwangi? Mwangi wa Maira. Achoni wa Mwangi. Casablanca. Chikongondo. Bantu bande nigakorora egeto ky'omuntu. Bantu bande nigakorora egeto ky'omuntu. Kwamera amate nitowakaga munayona macheso. Kwamera amate nitowakaga munayona macheso. Oikomanye uno montoyo nebiga lyangoitera. Oikomanye uno montoyo nebiga lyangoitera. Nyuma yaye manyakonyora eng'ombe ya mabere. Nyuma yaye manyakonyora eng'ombe ya mabere. Magega yaye manyakong'ora enganyerekia. Magega yaye kumanyakong'ora enganyerekia. Na baadaye manyagore mwagacha chinyumba. Baadaye oramare mwagacha Motiga abana baito baete amatemo, abanto baito, motiga abana baito baete amatemo. Babori mwensi, moire abana baino bonsi pi esukuru. Baibori mwensi, moire abana baino bonsi pi esukuru. Abana mwensi, gaki moteme nainwe mokore omokia. Abana mwensi, gaki moteme nainwe mokore omokia. Baibori baito, baria mokonywa mokeania amarwa. Baibori baito, baria mokonywa mokeania amarwa. Abengi amarwa, nainwe moteme timobeka amaebi. Abengi amarwa, nainwe moteme timobeka amaebi. Banto baito, mochiche amo naende mosikane. Banto baito, mochiche amo naende mosikane. Mobwaterane, morosie ebiombe mokore ebiashara. Mobwaterane, mokosie ebiombe mokore ebiashara. Yeah, eh, eh, yeah, eh, eh, yeah, eh, eh, obochinga nobobe. Bono rende bagogete bagoteba ng'a otare gwanchuirania abana baye buna bono Hezironi niba, naboigo Denisi Nyakundi, omoiraneri na Florence, oyio oraye omonyene. Ee! Bono tendugu yangu ense eye yakong'ire ekong'etema. Bono abanto bande okonyora gochia korora gose naye ganto k'omonto, orora ng'a anga akaba akaye. Bono ote nonya amoso bakumeti baminto, omonto kabisa akomoura akang'ombe kaye konyora akumire ng'a baminto bono nkobeka kare akamori, egere abana rende banye gosiberia amabere. Agete narayioka, na akang'ani abwate na omonto nare Hey! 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 Eh, Daniel Yanyega Kebegi, Abego Village Mura. Eh, Orukeroka, nina wenda abantu baito mbaro abange. Muno yaro kebu. Abego Charles Ambrose. Ya ye! Ojuku tigakorera ese na mere. Ojuku tigakorera ese na mere. Na Joni tigakorera ese na mere. E Joni tigakorera ese na mere. Nyakundi tigakorera ese na mere. Nyakundi tigakorera ese na mere. Angwenyi tigakorera ese na mere. Angwenyi tigakorera ese na mere. Makori tigakorera ese na mere. Makori tigakorera ese na mere. Makori tigakorera ese na mere. Dereba yaito! Hey! Gambana, banto baito, motiyo gochaya monoko gambana, banto baito, kamura che musika baboraka, banto baito, kamura che musika baboraka, banto baito, kamura che musike chitakana, banto baito, kamura che musike chitakana, banto baito, mochiche amo naende musikane, banto baito, mochiche amo naende musikane, obwateane, motuge chome na musimeka mapera, mubwateane, motuge chome na musimeka mapera ya, eh, eh, ya, eh, eh, ya, eh, eh. Po, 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 wapi Mwangi? Mwangi wa Maira. Achoni wa Mwangi. Casablanca. Okay, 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 okay. Rero rituko ria Jumatano, echiro ere Mosobeti, Echire emarani you know, yaani abanto nkagete bono yagorobire, abanto basaire kwearigania. Inyorete naki yaya omong'ina kore echiro abwo, gwachire korigia gose ne chinyeni, gaki omanyete naki omong'ina omogaka tari koria omeno, gaki nere omogorire nonye na akanagwa. Naye omogaka nomanyete naki yaya, omong'ina tari koria tari koria nyama ya mbori, tari koria nyama ya ng'ondi, takogora egondi gaki oire, omong'ina naki akoyerosia atari koria. Igo bono tocharani rende bono marogoba, tokoira endagera kogosa, bagoteba ng'a mogaka muya, nokorusia ko agoika gesieri mwaye oringete ekundi, akoigora iga mogoko osara mwaye. Mwaka onye naye okore etown, onye kore gose ne echiro ase ore, bono yaikire chinsa okogenda ka. Naye rigereria ganto kande okogenda nyuma, goika nyomba nonye na abana baroo ba smile, bare konyoka gocha iga daddy, daddy, eywo nere era. Nonye esese ekomanya naki eh, ime aria mpaka amauga atoka oo, ege marogoba bakoragera na inche nabo ndanyore gento kende aye ekiya. Yaani kaba omonto bw'omogooko ase efamiri bono marogoba, kaba omonto bw'engencho ekero ogocha marogoba bono iga, abanto bagosmile, kaba omong'ina bw'engencho enting'ana ekero ogocha iga, mpaka nonye omogaka naki eh, kindoche omong'ina gwachire. Yaani okora ng'a nabo akoganyete, agokora ki, ndoche omong'ina gwaikire iga ah karibu rende, naki ngeke kwatoreteire, ng'a agatoa kwarusia agatoa kamoa karanya koria agatoka akwo, kwaenda chikoni. Yaani reta obwanchani obo, na omotienyi one oro nabotebi bwa obwanchani. Tiga ndarora baria basoire iga mbakune. Egere tosonge naende gochia motwe. Eh, ABC Bamong'are watching live from nya, from from Nyankwa, nya, from Nyakwana, Josephat Omwenga, a password, noare emikuru Mutika Massive. Ocharo Williams watching, i, watching in from Sensikisi Ocharo minto mbuya mono mbuya mono sana naro abande mbaswaga tiga ndarara abarorango na barabwo omweshimiwa naraigwe okorokwa ng'a Eh, Honourable Julius Omosomba, yes, Honourable Julius Omosomba iga agoteba ng'a noare ime tari korwa oo, eh, tuko pamoja eh, nita eh, agoteba ng'a nitache hewani, nigo agokwanire bono Julius ominto Omosomba, eh, ni shabiki sugu from Amakara Settlement Scheme, Nyamira County. Asante sana mheshimiwa, Ngaki ende ekero orache mweshimiwa nabo ogochigwa iga oborigwe ng'a ng'aki ng'aki obweshimiwa bokoirete, igo rishiriki ne eriao. Naende next time ekero orarike emessage mweshimiwa, salimia watu wako, kwania abanto okwanerie onchongo ng'a nkwanere nyakwara, mweshimiwa mbuya mono sana korwa Nyamira County Honourable Julius Omosomba. Mbuya mono sana, tiga naende ndarore abasoire iga iga ase enamba eria yaito egoeta abwo ase escreen, nabarabwo ndabakuna lakini egento kero konya korera ng'aki, konkona korigereria iga ng'a ng'ai bare aba. Nayerwanerere bono marogoba, tiga gosaria emudi yoko y'amarogoba. Naye omomura oria nomanyete ase akamwana karia gose akamura karia gakorisia chiombe gose karenge aria, gwachire kwaratire koira ebinto biago gochia aria, lakini time chiokoirana, tiga koa abaibori estress ng'aki, kai bono mokaye aria chiambiri, kai bono John agenda saa tatu, saa inne mwana taracha. Naye onye koigwete amang'ana aya omoibori oria, koroche akamwana karabone gokora gose nkorondo para abwo, otebe chinsa chiare genda chinsa ino. Abanto bagendeka, chinsa echi nechi'ogwesibia. Na aye omwana oria ore kare ondigerereti, gose omoibori oria ore responsible, omwana nare otamotebeti esibi, tagwesibia. Bono chisaiti inche echi bono iga, batebi naki yaya, aye beka amache abwate iga abwo aba esibi, eh, bono tiga ngotokore chiduties chia amarogoba, tiga gotiga eng'ombe ekare kwana roche aaria, bono nagokureire aywo ndigeti naki, minyoka bwango, kora buna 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 emechie ende egokora, yes. Bono tiga ndararore abana baria basoire ime iga iga ase enamba eye yaito, ndoche ng'a basoire batari bake, nabarabwo baraigwe ango ng'aki bagoteba, Geoffrey Omweri watching live from America, kai! Asante sana from America, Geoffrey Omweri watching live from America, Ndisi TV iko Iko nao poa sana, iko sana. Mbuya mono sana Geoffrey ase eng'encho ore otoroche live korwa seito igaa Gusii mbuya mono aye America I hope mbuya egokoira asante sana Geoffrey. Nani huyu? Papa hapo ni moto ni moto oyo David Muria ensase korwa ekerenyo stage boda boda abanto ba boda boda mwensi pi ekerenyo baria ekechenyoro keria ekerenyo engima mwensi kwa jumla ense eria ekerenyo ya mbogitutu bo yaani mbo kisii yaani nyamira county noti aria ching'ererwe ekerenyo moino aria mbuya mono sana ase ogotinini erishiriki eri nerieno ria Ndisi TV na inche Papa Ziko nkobaretera amasangaso buna chinsa chirororo. Naro ogoteba iga, Hi Ndisi. Hi Ndisi TV, ni Wiki mwenyewe from Mochengo watching live the show is good and correct. Thank you so much kuri Mochengo garia eh, igo mbuya mono sana abanto ba Mochengo nimwate omonsani ono korwa Mochengo Big Kings ebandi ere aria naye mong'ere amaiga mokomorora iga abwo. Nani huyu rafiki yangu huyu? Ndisi TV, omotureti Alois Okari korwa Bunyagatanyi Nyakobaria tuko pamoja live live Ndisi TV ni yetu, Ndisi TV atutoki hata kama sijui anamaanisha lakini anasema hata kama sisi tutakuwa live na Ndisi TV ndio yetu. Omusikari Alois Alois Okari korwa Onyagatanyi keore garia mbuya mono sana ase ochumbe yogoteba ng'a aye utoki Ndisi TV liwe liwara. Asante sana. Nani huyu rafiki yangu mwingine? Ni mimi Boni kutoka Matunwa na kuomba uniwekee wimbo wa John Alisio sababu hiyo control room TX yangu my producer you wanna understand special request kama hiyo isikose, kama kuna time ichapwe live. Naendelea kukuambia kwamba endelea kufanya bidii osoe ase ekeombe gia itayo oria otorigerereti rituko togocha kogenda aria keumbwa children's home korwa obwanchani bwaito tokobaa chisawadi tomocha gotokoo lakini for now genderera konya gokora ki itoke ngocha koba ndisi tibaire gose na inche mbabwati gochia oo mbeke nonye na epikipiki igoro toende nabarabwo gochia oo ni kazi kwenu tiga to toorokie obwanchani ase abana baria bachandegete bare children's home buna rishirika eri naye rishabiki nonye nonye nisiko ya etent Onye komanyeti inche inche ogokwana aye, ng'akere esimi nkoerekese naki reta ritoke riao rituko eri, togende iga togende iga togende iga. Onye komanyete gose Petra, mwakere nonye na ekero isiko abwo esimi, motebie Petra, ng'aki bono ndimwatebete iga iga na iga na iga, moerese. Nabo togokonyana, togende aria buna risango, na inche Nyasaye ogwancha ororo, ntware nainche chispeaker chiane iga aria Mungu akipenda, nitaimba niseme, abana baminto omwana na omwa omwana na omwana. Tiga toraigwe engero nkoirana gocha ngosomere oria basoire naende nkoe ujumbe ye rituko ria rero jumatano because niko na ujumbe. Stay tuned. Ngoma ichezwe Benga show nakwo ogoteba chingero nyangaro. This is me Papa Siko the Bad. Agakina buya chone sing'ongo borina Achake sukuru yatende ng'ongo borina Akore sukuru yatende ng'ongo borina Akore sukuru yatende ng'ongo borina Eh baba eh Sakari Nyang'au Pasipo oigwete amang'ana ayio ense yabeire bobe gaki. Sakari Nyang'au Pasipo oigwete amang'ana ayio ense yabeire bobe gaki. Bono rende. Echo nesing'onga akagenda aria nyansa bakwa Echo nesing'onga akagenda aria nyansa bakwa Kabwata amasomo gosoma aria nyansa bakwa Kabwata amasomo gosoma aria nyansa bakwa Aria nyansa bakwa meririe ekansa komoiba Omura omotambi agatema baka agakora Omura bwerwete agatema agakora buya Saini na saba agatema agakora buya. buya Akairana sobo bonyama tuta bomweri Akairana sobo bonyama tuta bomweri Monyoro buya bwaye tabwate mang'ana nonde Joyce Gesara mwanchete mune besa Omogaka oria namwanchete buna ekoro yaye Abasani baye barenga mono mogoko Abasani baye barenga mono mogoko Eh baba Edwin Mirito koreng'ana oigwete nawe ng'onde Nyakundi Nyamira aria hospital agotoka tereba yaito Nesikare nkamalili gachika moiba Nesikare nkamalili gachika moiba Etoga kagantwe malili lya ya botambe Omugakori nakamuminyo kya Nyamira Asabalingori bamulinguri ly'omwana Akamuirania nkakaliyamo na mariogo Karasegetando omurwaire omwana bulina Aminta karota chindoto chiogokwa kwaye Era koroto korangeria omwana omwabo Daniel, Daniel, chinakure Chindunda chinyinga karangeria omwana omwabo Chindunda chinyinga karangeria omwana omwabo Omura chavurei na Daniel abana bamwabo Omura chavurei na Daniel abana bamwabo Ebakamuboria nakigwete omwana ominto Ebakamuboria nakigwete omwana ominto Era akabatebia nechindota abana baminto Era akabatebia nechindota abana baminto Eh baba David Maiso Kero Senior conductor Nyamira aria antebire robeire omontereba Robert Ndemo Mogeni Onyikwete busamararia Akairwa lya manga kulindisa chana wena Akairwa lya manga kulindisa chana wena Kairwa omulingoli kulindisa chana chencha Kairwa kichauli agasinyamo na tabaka Eng'onga gasira samaboka tatu mwabo Saini na nano mutinyu na nabaminto Kitali kisita magoro bekabe bikuro Kachone sing'ongo baminto sire gaki Kachone sing'ongo baminto sire gaki Eh baba eh Ngongo, ngongo pae pae Goodbye Robert Ndemo Mogeni na nawe ukwana mang'ana abikwangerezete kumenya ko byaragochandire agosumbuire igo bakusimire soko bisomotwe nani agotoma omusubati oye boira boira gocha bwo ande omusubati twamubekerete eduka buya gakaria agakora ang'anya kaira sobo yaya ninyakwane bori baikwe Ono gosama ng'ana aya akong'ete kiagera omwana oyo nere isanchete na ng'ina kabisa naende buna arenge omotangi mang'ana agakong'a ani mwana oganchete tata nabo omonto agocha kende kiamonyora yo gwacha gokumi ng'a kai baminto okoibora nokuya Hey! Geoffrey Nyamanyara korwa ikobe oigwete bori dabo bundi eh. Kennedy Tungu fundi wa radio nekitini Jones abutete oigwete bundi yane ane ebinanda biri byaito chiakulimaenero okorosia oigwete Daniel Nyakundi Barcelona gagontebinga omonto oria otagete kobaga ebandi yasungusia achiabaga abana baye takonyara bana bamwabo banchaine basungusi boria obanyara Eh, eh, eh. Akwaniri Daniel Nyantika abaiga chairman Kisii Stadium ena mukwaniri kabisa kiaregaro musacho mungwana kabisa pi Yeah! Rutherford Kanyimbo eh. Dr. Jacobet Maina onyiwete korwari mang'ong'o Abayambora, abayambora, abanyankole, abanyambora, abayambora, abayambora, abanyankole, abanyankole. Eh! Makambo chire, tosabe Nyasaye. Ye makambo chire, tosabe Nyasaye. Elias King'oino chire, tosabe Nyasaye. Elias King'oino chire, tosabe Nyasaye. Obe nasiko chire, tosabe Nyasaye. Ye nasiko chire, tosabe Nyasaye. Obe sagero chire, tosabe Nyasaye. Obe sagero chire, tosabe Nyasaye. Obe Samuel ochire, tosabe Nyasaye. Aye Nyamumbo chire, tosabe Nyasaye. Wandiro getochire, tosabe Nyasaye. Obe ong'ero chire, tosabe Nyasaye. Eneri omundi ochire, tosabe Nyasaye. Eneri omundi ochire, tosabe Nyasaye. Abazunguza bachire, tosabe Nyasaye. Yesunguza twachire, tosabe Nyasaye. Eh! Loboko likolo! Loboko likolo! Ui! Eh baba! Ui! Eh baba! Eh, eh, sukusa maleko. Eh, eh, sukusa milele. Abana banyanjete, abana banyanjete, abana banyanjete, abana banyanjete. Eh, eh, sukusa maleko. Ay, ay. Baito, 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 eh. Chikong'onte, chikunyute, chikong'onte. Abana bazungisa abana banyainga abana bangakinyanjete. Eh mama, Ebacha bachengo bosaigo totene. eh mama, Ebacha bachengo bosaigo totene. Nikoigwete, ngera nikoigwete. Sweetie, yekong'onte bwana. Ngera nikoigwete. Yekong'onte. Makambo nonyigwete. Ekeneti nyamumbo, ogeto nonyigwete. Ekeneti nyamumbo, mosoba nonyigwete. Mbengi, bengi, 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 bengi. Ichogo cha erobiro. Eh mama, Ebacha bachengo bosaigo totene. eh mama, Ebacha bachengo bosaigo totene. Ngera nonyigwete, ngera nonyigwete. Yasi nonyigwete, ingwaina nonyigwete. Siti nonyigwete, esami nonyigwete. Seki nonyigwete, sipati nonyigwete. Ati nonyigwete, eto iteng'oraigo. Kegeni kiomwana, sembaya ikire, simachikeronge. Ezinendo mutata. Eh eh. Ingejo nili ya chiga chaka juicy juicy. Mumuntu wakubara nyanyeri kubanyoka. Ingejo nili ya chiga chaka juicy juicy. Omuntu wakubara nyanyeri kubanyoka. Ebe malaria bachakire gokwana. Umanyete ndarebe ukimu yamorire. Ebe malaria bachakire gokwana. Umanyete ndarebe ukimu yamorire. Twaichana twaiana gokumyae. India yakwa mupimo tari munyagetari. Twaichana twaiana gokumyae. India yakwa mupimo tari munyagetari. Baya sana. Makosa. Wah. Litukelima yaye nalikarwara amono moruyo nesisiria mpensi Litukelima yaye nalikarwara amono moruyo nesisiria mpensi Mara moja bakaya kuona kweli umanyete aneli ukimu yaitire Mara moja bakaya kuona kweli umanyete aneli ukimu yaitire Ngaichana ngaiana gokumyae Ngaiya yakwaya rucho tari munyagetari Ngaichana ngaiana gokumyae Ngaiya yakwaya rucho tari munyagetari Ah. Goikare, otware ebirengererio goika bono ore, Otaka bwensi obwate oboreu, Tagosa koyominwa ekero abwate taabu. Otaka bwensi obwate oboreu, Tagosa koyominwa ekero abwate taabu. Abanto bare minto bana majuzi juzi ananyorire atari nasirere nyangoge Abanto bare minto bana majuzi juzi ananyorire atari nasirere nyangoge Omorugi one igare maututi omwana bwensi babuneka amagoro eh. Omorugi one igare maututi omwana bwensi babuneka amagoro eh. Omwana omesa naone mambo bado omorugi one na bana mbuya tutore twensi omwana mesa naone mambo bado omorugi one na bana mbuya tutore twensi eh. Eyo omonukera twende kazi bwana seyabaire mobere mobekorita imang'ana Taradi omonyire onyikwete koruga abwo okimaita bakaria rinorabuta baraka ate mumanya alipeto we twende kazi kurugutamba Dakitari Benjamini okioma nonyikwete omwana bwangima koruga ari masimba munyagitari otokonyete gabwo kisi hey! Mudawa wiki oigwete bori Nairobi Narokolai Wabi Mandefu Georgie kule ngoma Wabi Vincent Junior Marehemu Juma Shimiu alituacha baba, lakini pole mashabiki wake. Umalometa noneiga nonde bado balisonga Umalometa noneiga nonde bado balisonga Ituko yogozira kwane Nyasaye nera umanyete Ituko yogozira kwane Nyasaye nera umanyete Undi wetuguzira kwaye Nyasaye nero mwamuzi Undi wetuguzira kwaye Nyasaye nero mwamuzi Ah, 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 ah. Twende kasi Principal mwalimu wetu Aye. Karachiara karankwaneri omwarimu okinyi menyenye esukuru nawe okwarire okinyi tata Ale nduyane sabania machuka nonyi kwete kekere kukisigabo Atulia siabicho mwana mawacho mabuka nyabicha Wanya musu Amona Kenny Marikusa Ashabiki wali songa sukusa manene yes Ona ongitire gato na Kisi Fosters Hey Wale numari vivyole nga kumetia mangana ikibona Mungu na ngubuli umwana wa meza wa mituta buwati mangana na muntu Ah Mwanyati, mwanyati. Akiri tukiri matata mangana ngukwa na mmoja utumera unakumu. Jero Helen of Nairobi. Esa Kinyanjui Naivasha. Hey! Lucy Kembo Naivasha Police Station. Pole kwa kupoteza bwana yako Juma Simiyu. Ila twende kazi bwana. Silia pesi no iguza za mangana ina bakire bongo bona kende kerian. Onde kwezi lazi. Omanye kuigwira baba. Police Station. Rikecho riri yachigachaka juzi juzi, omonto gakorwara onye rikuba rioka, ebe malaria bachakire gokwana, omanyete nyarebe ukimwi yamorire, ebe malaria bachakire gokwana, omanyete nyarebe ukimwi yamorire, twaichana twairana gokumia eh, india yakwa mopimo tari monyagetari, twaichana twairana gokumia eh, india yakwa mopimo tari monyagetari eh. Baya sana makosa Wah. Rituko erimo yaye narikarwara amo nomorugi one Sicilia mpenzi rituko erimo yaye Ayawi hayawi mwisho huwa bono iga tigariteka chinke tigandateba naki omwalimu Amos Bosire Onserio, omwalimu Amos Bosire Onserio from Taiwan, niko locked all the way from Kenya, uvuke milima na maponde mpaka Taiwan. Asante sana for you guys tuning in today. Ehe, Ocharo na kuona umechacha kuchacha. Hebisiba Mung'are umechacha kuchacha. Kevo Otiso umechacha kuchacha. John Ombati, John Ombati unakuja kwa wingi. Ricky Isabo ke ogocha aso bonge mono. Buya mono sana bari mu SP mwashiriki tuko ria rero asogoswa egepindi kichingero oroche na chagete na kishindo chingera chiabugana onye ninye abantu basoa ime kwa fujo bari ndakuwa nero unanisamia kwa siku ya leo mambi naende e weekend naende mungu chakubeko lakini naende butoku na Jumamosi ituko ria rumba nande ngokwanie ebante kere mwichire tonyomba iga mpaka abande bagotigara batakwaniri nari togoteba ng'a nyomba yaichoire ekero nyomba ichire buya iga nari tokora buya. Eye Ndizi TV obwansu bwa omogusii naye tagotigara maega bwate etariki rituko ria kera ejumatano gwansera chinsa ikomi na enusu kogenderera mpaka omoiso noyo ndabe ngotokaga gokoretera chingero bonyangero na gokoa taarifa naki obomenyo bwenka bokoba naki ebinto bigosareka naki bikorosigwa. Inche nkorokusiko tari igo rioka manya iga. Rituko eri ria Jumatano nerituko rigiya sana kiare chichiro nchire buna Mosobet, chiro nchire buna Marani na echinde ao ao mpaka Miruka, kora bono iga shopping yakogenda ka. Naye rero egento okogora kegokia omonto omanyete chibesa nchiborete, korende tema ase okonyara omogaka oria, tema ase okonyara omong'ina oria, abana bao mbarara nchara. Same time, same place here at Ndizi TV offices, nitakuwa hapa. Lakini kwa hayo majaji, sitaki kuachia wale wengine lawama. Wale producers wangu wale tulianza nao pamoja na Petra, asante sana. I cannot take it for granted. Until next time, tukutane the same place, the same time. Mimi ni Papa Siko the Bad Enyoni, mointo gichana korbo gitutu bwango koro kanyimbo. Elias, omwana oking'aina mochokoro gitamo. Elias, omwana oking'aina mochokoro gitamo, eh. Enyomba mwa Nyasaye, abanto baigwanaine. Enyomba mwa Nyasaye, abanto baigwanaine. Esusu na Nyang'onda, Nyang'onda na Kabosi, eh. Esusu na Nyang'onda, Nyang'onda na Kabosi, eh. Kwanima gatyo nkundi, naking'aina nyambane. Kwanima gatyo nkundi, naking'aina nyambane. Ichari sinyakundi, naking'aina nyang'era, eh. Ichari sinyakundi, naking'aina nyang'era, eh. Naking'aina nyang'era. Angwa ni mzee moja tatu. Nasika, omwana ogichana mochokoro bw'omwando. Nasika, omwana ogichana mochokoro bw'omwando, eh. Omwana omogetutu, eh. Omwana omokanyimbo, eh. Omwana omogetutu, eh. Omwana omokanyimbo, eh. Omwana oyo moteri, mokoro no osobo, eh. Omwana oyo moteri, mokoro no osobo, eh. Mwaneri Israeli atagitakibetie Mwaneri Israeli atagitakibetie Yabeche omariba ocharo ningokwanie Eyabeche omariba ocharo ningokwanie Ocharo ningokwanie David Getega etureba senior alisuneka eh. Makamba omwana bw'omwega mochokoro nyamang'ale Makamba omwana bw'omwega mochokoro nyamang'ale Nyamang'ale bocharwe chimori chigotiga Nyamang'ale bocharwe chimori chigotiga Kitarigoserwa botie kebirigo nosoboye Kitarigoserwa botie kebirigo nosoboye Noti mugirango kwanyomboga chambue Enoti mugirango kwanyomboga chambue Naboigose mumwega bito minto nonyiwete Naboigose mumwega bito minto nonyiwete Bito minto nonyiwete Naboigo namotende bito minto nonyiwete Naboigo namotende Naboigo namotende Orenga motende noigwete tata ense yakong'ire chienchibori tikakunywa ekenyugwa epenge bwatisia abamino bakore egasi engiya. Osibat, omwana ochetina mochokorokonoka Osibat, omwana ochetina mochokorokonoka Esoba ria bonyengwe, yanyamaga ria magwagwa Esoba ria bonyengwe, yanyamaga ria magwagwa Waniricha diongera, abaigwa pito geto Waniricha diongera, abaigwa pito geto Abaigwa pito geto Ankwani riongo risaya aengorengo nonyiwete tata. Samuel, omwana onyabara omochokoro bwayata Samuel, omwana onyabara omochokoro bwayata Enyomba mwagichana, abanto baigwanaine Enyomba mwagichana, abanto baigwanaine Abande mbare chimo, bande mbare borabue Abande mbare chimo, bande mbare borabu Bochuk, omwana ogekara mochokoro bosire Bochuk, omwana ogekara mochokoro bosire Ensemo bosamaro, esiaga nosoboe Ensemo bosamaro, esiaga nosoboe Ongwano mominyoki, ebirunde bitambe Ongwano mominyoki, ebirunde bitambe Sugusia tobakwanie, mukagantu abaramae Sugusia tobakwanie, mukagantu abaramae Oraba nomotambe, mogocha goikera Oraba nomotambe, mogocha goikera Mogocha goikera Opo! Esironi mukama ngorengo noigwete bana baria abaminyoki baigo mosima na abande sokoro sato atani noigwete bori gaki Mwana ominto nkundi mose nonyiwete nyangongo oigo na Kenneth Otiso na Bundi Otiso oigo George Nyambega moitire onyiwete ya kuruga bunyangongo oigo rende na mokinu kuruga ng'amena meno chemiso gamba nkurunya koraria ora sogosiria banto baminoka agwo. Emweri Mogire Esther Mogire na Magi Mogire kebirigo Tambuke mezira, akintambuke mezira, tambuke mezira, itambuke mezira, tambuke mezira, akintambuke mezira. Mogekere kagocha, kagochichabwo, omogekere kagocha, kagochichabwo, musambiri nyamagene, sambiri nyamagene, sambiri nyamagene, aye musambiri nyamagene. Baisi bamujinga Yeah. baisi bamujinga Aye. baisi bamujinga baisi bamujinga ungambere jangai Salisi. ungambere jangai me Kegogi, Ontiri, entereba yaito. Nyangweso, Abagonyabwansu, Amakori, Mwarenga monyigwete, Sabasi, entereba yaito engiya korwa Kegogi aria. Aboko boko, yaye! Senior driver.